A yawˇ nyi mehˆ nuˇ chaw yawˇ g'a na lo dawˬ chaw hpu ma. Dawˬ hpehꞈ gaˬ maˇ jaw a yawˇ nyi mehˆ nuˇ chaw yawˇ g'a na lo ngaˇ ngeh lo dawˬ haw deh gaˬ ngeh g'a zaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ hk'e a jawˇ yaˇ dehꞈ yaˇ jawˇ hpaˍ ngaˇ leh, shaˉ nuˬ nyi g'a piˇ lo leh, dawˬ chaw hpu ma. Miˬ yehˇ laꞈ hk'e a duˇ yawˇ meuˇ ehˉ dehꞈ nyi nyi a. Miˬ yehˇ a yawˬ nehˬ mvuhˇ nehˬ uiˍ ji a duˇ htiꞈ byan htiꞈ lo ha geuˬ nyi hteu piˇ-oˬ meh. Suhˍ ma miˬ yehˇ nehˬ mvuhˇ nehˬ uiˍ ji htiꞈ byan htiꞈ lo a duˇ ha geuˬ ngeh. A duˇ ha geuˬ loꞈ-e miˬ yehˇ a yawˬ a duˇ guiˬ lanˬ biˇ-oˬ ji piˇ-oˬ meh. A yawˇ nyi dawˬ-oˬ, a duˇ jawˇ hpawˇ nehˬ miˬ yehˇ beh guiˬ lanˬ hui ma leh, ehˉ k'oˍ miˇ nehˬ miˬ yehˇ a duˇ guiˬ lanˬ biˇ-oˬ maˬ ngaˬ. A yawˬ a duˇ guiˬ lanˬ biˇ nehˬ laˬ-oˬ miˇ nehˬ a duˇ a yawˬ guiˬ lanˬ hui-oˬ. A yawˬ jaˇ chi, a yawˬ chi chi mawˇ nyi g'a piˇ hkaˇ-oˬ. A naˬ a yaꞈ gaˇ k'awꞈ taˍ leh awˬ nehˬ, a shaꞈ shaꞈ a naˬ a yaꞈ naˍ baˆ awˬ beh a duˇ laˇ keuˬ mya. Dawˬ hpehꞈ gaˬ maˇ jaw a yawˇ nyi Hkaliˍzaˍ mehˆ nuˇ chaw saˍ laˍ saˍ ma yawˇ g'a na lo chi k'awꞈ lo g'a yuˬ geuˬ hkaˇ-oˬ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ suhˍ beuꞈ yawˇ hui 2 yawˇ nyi 2 awˬ nehˬ 3 laꞈ hk'e, Saˍ baˍ Yeˍsuˆ a naˬ a yaꞈ keu le gaˇ, yawˇ shaˉ baˬ daꞈ nehˬ mawˇ ma leh a chaw ehˉ laˇ-oˬ maˬ ehˉ, a chaw jaˇ mehˍ laˇ-oˬ maˬ ehˉ, ngaˇ maˬ suhˍ beuꞈ hui loꞈ-e ponˬ nehˬ laˬ-oˬ mehˍ leh a chaw ehˉ laˇ gaˇ maˬ ehˉ, hui deuˬ baˬ daꞈ nehˬ nui ma htaꞈ nuˬ shaˍ htaꞈ nuˬ guiˬ, chaw haꞈ chi g'a-eˬ nawˇ maˬ-oˬ a geu ji-oˬ laꞈ hk'oˆ k'awꞈ, maˍ yaˇ mvuhˇ yaˇ maˍ yaˇ shiˉ za nyi zuhˇ a jiˬ miˇ nehˬ ehˉ naˇ, a nawˬ hk'e nawˬ maˍ keu le miˇ naˉ-ehˉ, miˬ yehˇ hpuiˬ-oˬ jeˬ doꞈ laˇ tehꞈ-a. Hk'oˆ ngeh iˍ baˆ-oˬ yawˇ shaˉ g'aꞈ chaw haꞈ loꞈ-e doꞈ laˇ tehꞈ-a. A yawˇ nyi dawˬ g'a hk'e Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkaliˍzaˍ a mvuhˇ beh ehˉ nehˬ-oˬ jeˬ piˇ-oˬ meh. Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkaliˍzaˍ a maˬ a mvuhˇ tuˬ awˬ beh a jiˬ miˇ nehˬ ehˉ nehˬ ngaˬ leh naˇ, a yaꞈ a naˬ a yaꞈ a lawˬ hui laꞈ hk'e, chaw g'awˬ mya nyi miˬ yehˇ-oˬ dawˬ hkawꞈ mehˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkaliˇ-oˬ gaˇ kawˆ mehˍ-oˬ, a lawˬ miˬ yehˇ-oˬ yawˇ chaꞈ yawˇ dawˇ gaˇ kawˆ mehˍ-oˬ dawˬ jawˇ gaˬ loꞈ-e meh. Hk'e nehˬ htiꞈ k'awꞈ loꞈ-e, miˬ yehˇ-oˬ dawˬ awˬ beh g'uiˬ g'uiˬ mehˍ loꞈ gaˇ nehˬ yawˇ haˉ yaˇ caˬ yaˇ dawˇ dehꞈ nyi mehˍ dawˬ k'awꞈ jawˇ loꞈ meh. Hk'e lo duˇ nyi a chaw-oˬ suhˍ bon hpaˇ duˬ, a chaw nehˬ bon hpaˇ duˬ chaw haꞈ htiꞈ deuˬ a naˬ uiˍ juˬ dawˬ yuˬ yuˬ-ehˉ mehˍ dawˬ k'awꞈ jawˇ loꞈ meh. Chi miˇ nehˬ a yawˇ nyi dawˬ g'a hk'e Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkaliˍzaˍ a maˬ a mvuhˇ beh ngeh nehˬ loꞈ-e dawˬ piˇ-oˬ meh. Chaw haꞈ chi g'a-eˬ nawˇ maˬ a geu ji-oˬ laꞈ hk'oˆ k'awꞈ, maˍ yaˇ mvuhˇ yaˇ nyi maˍ yaˇ shiˉ yaˇ nyi zuhˇ leh, g'a hk'e Pawˇluꞈ g'a biˬ loꞈ dawˬ hui-a iˉ naˉ a duˇ nyi hui ziˇ laꞈ hk'oˆ jawˇ loꞈ-e, a duˇ Hkaliˍzaˍ a duˇ Yeˍsuˆ Hkaliˇ awˬ tcuh dawˬ, a duˇ Yeˍsuˆ Hkaliˇ awˬ jaw ma leh a maˬ a mvuhˇ saˍ laˍ saˍ ma yawˇ g'a na loꞈ ngeh keu loꞈ dawˬ piˇ-oˬ meh. A yawˇ nyi dawˬ-oˬ, iˉ naˉ miˇ chaw hk'oˆ htaꞈ a duˇ dehꞈ loꞈ ngeh htiꞈ gaˇ shaiˉ htiꞈ gaˇ haw g'a hkaˇ-oˬ, saˍ laˍ piˇ-oˬ dawˬ k'awꞈ nyi miˇ hk'aˬ gaˇ k'awꞈ beh haw hkaˇ-oˬ, Hkaliˍzaˍ a mvuhˇ piˇ-oˬ dawˬ k'awꞈ nyi miˇ hk'aˬ a jawˇ piˇ loꞈ-e, a chaw meuˇ a jawˇ piˇ loꞈ-e, miˬ yehˇ dawˬ nehˬ a jawˇ dawˇ naˉ yaˇ loꞈ-e, miˬ yehˇ dawˬ maˬ chaꞈ jeˬ a geu jeˬ mvuhˇ loꞈ-e a geu jeˬ piˇ laˇ loꞈ-e ngaˬ leh, a duˇ htiꞈ k'awꞈ loꞈ-e haw hkaˇ-oˬ, saˍ laˍ teˇ maˬ ngeuˬ, saˍ laˍ saˍ ma teˇ maˬ ngeuˬ, Hkaliˍzaˍ a yehˬ a chu teˇ maˬ ngeuˬ, Hkaliˍzaˍ teˇ maˬ ngeuˬ, Yeˍsuˆ Hkaliˇ awˬ jaw dawˬ teˇ maˬ ngeuˬ, a duˇ yawˇ g'a na loꞈ haw hkaˇ-oˬ, miˇ hk'aˬ duˇ nyi haw g'a loꞈ ngeh a maˬ a mvuhˇ dawˬ g'awˬ mya nyi mvuh laˇ htaꞈ-oˬ nehˬ g'awˬ mya nyi jaˇ laˇ htaꞈ-oˬ meh. Iˉ naˉ Yeˍsuˆ Hkaliˇ awˬ jaw ma leh ehˉ dawˬ k'awꞈ doꞈ laˇ duˬ duˬ loꞈ-e meh. Yeˍsuˆ Hkaliˇ piˇ-oˬ meh leh laꞈ bu moˍ hpaw nehˬ jiˇ mehˍ bawˬ dawˬ oˇ loꞈ-e meh. Iˉ naˉ mehˍ bawˬ g'awˬ mya jeˬ doꞈ laˇ loꞈ-e meh. A duˇ zuhˇ zuhˇ yawˇ beuˆ beuˆ jawˇ hkaˇ-oˬ, yawˇ yawˇ beuˆ beuˆ jawˇ nyi nyi g'aˇ dawˬ-a, Yeˍsuˆ Hkaliˇ awˬ nyi ziˍ htaꞈ g'a maˬ ngeuˬ naˇ, zuhˇ laꞈ hk'oˆ yawˇ beuˆ beuˆ maˬ jawˇ nyi jeˬ piˇ-oˬ meh. Chi miˇ nehˬ a yawˇ nyi dawˬ-oˬ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ suhˍ beuꞈ yawˇ hui 2 yawˇ nyi 2 nehˬ 3 laꞈ hk'oˆ, hpui-oˬ jeˬ hawˇ biˇ paˍ-oˬ jeˬ leh, a duˇ htiꞈ k'awꞈ loꞈ-e haw loꞈ-e haw hkaˇ-oˬ, g'aˇ haw nehˬ hpui-oˬ jeˬ k'awꞈ jaˇ laˇ loꞈ, biˇ paˍ jeˬ k'awꞈ jaˇ laˇ loꞈ ngaˬ leh, g'awˬ mya jeˬ doꞈ laˇ loꞈ meh. Maꞈhtehˍ suhˍ beuꞈ yawˇ hui 24 yawˇ 22 laꞈ hk'oˆ, yawˇ haꞈ jeˬ myaˍ laˇ-oˬ nehˬ, yawˇ haꞈ jeˬ myaˍ laˇ-oˬ miˇ nehˬ, chaw haꞈ myaˍ nyi g'uˇ gaˬ-oˬ jeˬ hpiꞈ biˇ-oˬ tehꞈ-a. A yawˇ nyi dawˬ-oˬ, a chaw mehˍ shiˍ yawˇ loꞈ nehˬ g'uˇ gaˬ jeˬ gaˇ k'awꞈ ngeh loꞈ gaˇ nehˬ, g'uˇ gaˬ jeˬ biˇ laˇ loꞈ meh. A chaw mehˍ biˇ-oˬ daꞈ mvuh gaˇ k'awꞈ ngeh loꞈ gaˇ nehˬ, biˇ-oˬ daꞈ mvuh jeˬ hteˇ yiˇ loꞈ meh. Miˬ yehˇ dawˬ hpehꞈ le jiˇ-oˬ leh a chaw nehˬ htiꞈ k'awꞈ loꞈ-e jaˇ shawˉ loꞈ gaˇ nehˬ, yawˇ haꞈ g'a miˬ yehˇ dawˬ hpehꞈ maˬ le nyi nyi g'awˬ mya g'a jawˇ loꞈ meh. Hui-a, a duiˬ awˬ jawˇ hk'aw tehꞈ maˇ ngaˬ, miˉ hk'aˬ dui ni hu lonˉ pyeuˬ lo gaˇ kawˆ piˇ mehˍ. A yaꞈ nyi doˬ, hpui jeˬ hawˉ biˇ paˍ jeˬ leh, aˉ dawˬ beuꞈ naˍ baˬ tiꞈ hu lonˉ g'a biˇ nehˬ mawˬ myaˇ. G'uiˇ gaˬ jeˬ leh ehˉ ngehˬ, Hkali-zaꞈ aˉ maꞈ a mvuhˇ hti mvuhˇ saiˉ hti mawˇ hawˉ g'eh ngehˬ, maˇ byawˇ loꞈ jeˬ maˇ byawˇ kuˬ jeˬ jaˇ duiˇ duiˇ loꞈ mehˍ. Ehˉ k'o a yaꞈ nyi doˬ, a duiˬ hui laꞈ k'oˆ nehˬ, a jawˇ ehˉ jawˇ nyaˇ hpaˍ ngaˬ, a jawˇ ehˉ dehꞈ nyaˇ hpaˍ ngaˬ, a jawˇ ehˉ g'uiˇ nyaˇ gaˬ nyaˇ hpaˍ ngaˬ leh, shaˉ nuˬ shaˉ shawˉ laꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkali g'uiˇ nyaˇ gaˬ nyaˇ jeˬ nehˬ, a duiˬ htiꞈ k'oˆ leh gaˬ hk'aˇ hui leh g'a biˇ nehˬ mawˬ nyaˇ. Maꞈhtehˍ suhˍ bon 25 laꞈ k'oˆ hu lonˉ bon htaꞈ mehˍ. Chaw aˬ myaˍ ni ngaˬ hui chaw mawˇ hpiˇ hpiˇ-ehˉ, ngaˬ Hkali ma leh ehˉ ehˉ chaw aˬ g'awˬ myaˇ ni-awˬ, sheuˍ bawˬ loꞈ mehˍ. Sheuˍ bawˬ hui aˬ juˇ sheuˍ bawˬ la leh ehˉ ngehˬ, aˉ maꞈ a mvuhˇ biˇ paˍ-oˬ, chaw aˬ huiˉ dawˬ mehˍ-eu maˍ chaꞈ-eu, chaꞈ-eu maˍ chaꞈ-eu gaˇ k'awꞈ, yawˇ lehˬ aˬ gaˇ doꞈ laˇ ngaˬ leh, hawˉ hk'aw chaw hteˇ loꞈ dawˬ k'awꞈ jawˇ mehˍ. A yaꞈ nyi doˬ, Yeˍsuˆ Hkali hawˉ jaˇ ziˬ htaꞈ nyi nehˬ chaw loꞈ chaw haꞈ, yawˇ lehˬ jeˬ a juˇ lehˬ-eu nyaˇ leh aˬ yaˇ naˉ haꞈ-oˬ mehˍ. Ehˉ k'o a chaw yawˇ lehˬ poꞈ g'aꞈ maˍ yaˇ piˇ-a. Maˇ lehˬ gaˇ keu ni yawˇ lehˬ aˬ gaˇ to laˇ ngaˬ leh poꞈ g'aꞈ maˍ yaˇ piˇ-a. Iˉ naˍ miˇ shaˍ dui ni awˬ lo g'aꞈ chaw k'awꞈ jawˇ loꞈ mehˍ. Zuhˇ zuhˇ dehꞈ hk'aˇ-eu, Maꞈhtehˍ suhˍ bon 24 laꞈ k'oˆ, awˬ leh hpaˇ bon htaꞈ mehˍ. Miˬguiˬ g'aˇ duˬ ngehˬ daw ma leh ehˉ k'awꞈ, a diˉ maˍ ngeuˇ-eu g'awˬ myaˇ g'aꞈ doꞈ leh-awˬ, chaw g'awˬ myaˇ g'aꞈ sheuˍ bawˬ g'a tehꞈ-a. Hui-a, Yeˍsuˆ Hkali nehˬ ngehˬ htaꞈ dawˬ piˇ-oˬ tehꞈ mehˍ. A yaꞈ nyi doˬ, chaw g'awˬ myaˇ ni miˬguiˬ chaw mawˇ g'uiˇ g'uiˇ huiˉ gaˬ jeˬ gaˇ k'awꞈ ngehˬ loꞈ k'awꞈ hpiˇ biˇ-oˬ loꞈ mehˍ. Chaw g'awˬ myaˇ ni Yeˍsuˆ Hkali chaw mawˇ hpiˇ hpiˇ-ehˉ ngehˬ loꞈ htuˉ loꞈ k'awꞈ, miˬguiˬ yawˇ shehˍ k'awꞈ shehˉ maˇ doꞈ-a ni Yeˍsuˆ Hkali nehˬ mvuhˇ nehˬ-eu jeˬ hawˉ maˍ mawˇ nyaˇ ni, yawˇ haꞈ nehˬ mvuhˇ nehˬ-eu jeˬ biˇ mawˇ ni, hpui-eu jeˬ biˇ paˆ-eu jeˬ doꞈ laˇ duiˇ duiˇ loꞈ mehˍ. Hui a duiˬ zuhˇ zuhˇ yawˇ meuˬ meuˬ-ehˉ shaˉ nuˬ shaˉ nuˬ-ehˉ Yeˍsuˆ Hkali laꞈ k'oˆ dehꞈ g'a hk'aˇ-eu leh g'a biˇ nehˬ mawˬ nyaˇ. A yaꞈ nyi doˬ, biˇ paˆ-eu, a laˬ, hpui-eu biˇ paˆ-eu leh ehˉ ngehˬ, hpui-eu leh ehˉ-eu jeˬ-a, a duiˬ siˍ nyaˇ loꞈ-eu jeˬ pyeˬ-eu mehˍ. Hpui leh ehˉ g'aꞈ, a chaw taˇ-ehˉ huiˍ mawˬ mawˇ mawˬ-eu jeˬ uˉ-eu mehˍ. Hpui mawˬ-eu leh ehˉ-eu nu ma laꞈ k'oˆ, a chaw taˇ nyaˇ mawˬ, a chaw taˇ biˇ mawˬ, a chaw taˇ byuˇ mawˬ, chaw hui deuˬ laꞈ k'oˆ hu lo uˉ-eu mehˍ. Biˇ paˆ mawˬ-eu leh ehˉ-eu hui deuˬ laꞈ k'oˆ k'awꞈ hu lo uˉ-eu mehˍ. A yaꞈ nyi doˬ, iˉ naˍ Yeˍsuˆ Hkali laꞈ k'oˆ a duiˬ shaˉ nuˬ shaˉ shawˉ hk'aˇ-eu, huiˍ laˇ maw laˇ hk'aˇ-eu, a yawˬ htiꞈ te awˬ dehˉ maˍ jawˇ ni htu laˇ hk'aˇ-eu, a laˬ naˍ baˆ nyiˬ jawˇ jeˬ biˇ ceh tehꞈ-a leh, ceˇ liꞈ laꞈ k'oˆ ehˉ htaꞈ mehˍ. Hui-a, 1 Tiˆmoˉseˍ 4:21-2, yawˇ suhˉ miˬguiˬ hui loꞈ-ehˉ bya ceh ni ehˉ htaꞈ-oˬ mehˍ. A shaꞈ shaꞈ-eu aˉ naw aˉ yaꞈ laꞈ k'oˆ chaw aˬ htiꞈ pa na deuˬ jawˇ jeˬ-awˬ biˇ ceh tehꞈ-a. A yawˇ ma jaˇ myaw myaw-eu yawˇ suhˉ deuˬ dawˬ hawˉ-eu nehˬ-eu dawˬ naˉ haꞈ tehꞈ-a. Nehˬ suhˍ hpaˍ jaˇ myaw myaw nyaˇ duiˇ duiˇ-eu chaw haꞈ-awˬ g'uiˬ g'uiˬ-ehˉ huiˉ loꞈ-ehˉ mehˍ nehˬ tehꞈ-a. A yawˇ ma-eu siˍ nyaˇ-eu nu ma-awˬ nehˬ suhˍ hpaˍ-eu chaꞈ co htaꞈ-oˬ mehˍ. G'aꞈ hk'aiˉ Pawˇluꞈ ehˉ loꞈ-eu dawˬ hui-a, jawˇ jeˬ biˇ ceh tehꞈ-a leh ehˉ-eu mehˍ. Iˉ naˍ miˇ hk'aˬ dui ni g'aw sheˉ, jawˇ jeˬ-awˬ dawˬ hpehꞈ maˇ htaˇ, yawˇ haꞈ-eu dehꞈ jeˬ dehꞈ k'awˇ dawˬ hpehꞈ htaˇ-awˬ, yawˇ haꞈ mvuhˇ mawˬ-eu jeˬ-awˬ dawˬ hpehꞈ htaˇ, yawˇ haꞈ mvuhˇ mawˬ-eu jeˬ-awˬ dawˬ hpehꞈ htaˇ-awˬ, yawˇ haꞈ jawˇ mawˬ-eu jeˬ-awˬ dawˬ hpehꞈ htaˇ-eu laꞈ k'oˆ, miˬguiˬ dawˬ maˇ chaꞈ k'awꞈ chaꞈ-eu mehˍ leh mehˍ loꞈ-eu g'awˬ myaˇ ni jawˇ loꞈ-eu mehˍ. Hui-a, zuhˬ leh hk'aˇ maˇ yaꞈ a ciˬ miˇ nehˬ leh ehˉ naˇ htiꞈ tiꞈ miˬguiˬ dawˬ laꞈ k'oˆ hui deuˬ pyeˬ laˇ hteꞈ-a leh ehˉ htaꞈ-oˬ mehˍ nehˬ, a duiˬ zuhˬ leh hk'aˇ maˇ yaꞈ-eu jeˬ pyeˬ-oˬ mehˍ. Ehˉ k'awꞈ ni a duiˬ maˇ biˇ shuˍ bawˬ ni g'aˇ duˬ, yawˇ bawˇ bawˇ yawˇ yawˇ yawˇ-ehˉ, a geu hpawˇ nehˬ laˇ-eu k'awꞈ ni maˇ biˇ shuˍ bawˬ g'a ni jawˇ nyaˇ loˍ mehˍ leh g'a biˇ nehˬ mawˬ nyi. Jawˇ jeˬ-awˬ biˇ ceh tehꞈ-a leh ehˉ g'a, a yawˇ ma jaˇ myaw myaw nyaˇ duiˇ duiˇ-eu dawˬ duiˬ zuhˬ-awˬ, nehˬ Saˍtanˍ jiˇ ni jaˇ myaw myaw nyaˇ duiˇ duiˇ-eu chaw haꞈ huiˉ deuˬ zuhˬ-awˬ nehˬ, a duiˬ mehˍ, mvuh laˇ-oˬ mehˍ, a duiˬ shu laˇ-oˬ mehˍ leh, jeˇ liꞈ hui deuˬ laꞈ k'oˆ ehˉ htaꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e te maˇ ngaˬ a yaꞈ nyi doˬ, dawˬ ca nyaˇ-eu hui deuˬ k'awꞈ yuˬ nyaˇ ngaˬ, a laˬ yawˇ jeˬ yawˇ nyaˇ-eu deuˬ k'awꞈ yuˬ nyaˇ ngaˬ. Tawˇ lawˇ duˇ naˇ, nawˬ a geu jeˬ nyaˇ loˬ le, ngaˬ a geu jeˬ nyaˇ loˬ le. Nawˬ nyaˇ loˬ ce aꞈ miˬguiˬ g'aˇ duˬ nyaˇ-eu jeˬ biˇ peuˬ hk'aˇ. Nawˬ aˉ yanˍ biˇ-eu ce aꞈ miˬguiˬ g'aˇ duˬ aˉ yanˍ biˇ-eu jeˬ biˇ peuˬ hk'aˇ. Yeˍsuˆ Hkali-awˬ beh jaˇ cheuˬ nya ve jeˬ biˇ peuˬ hk'aˇ-oˬ. Hk'e k'aˉ mehˆ, hk'aˬ hk'e htaꞈ ngaˬ shiˍ, nehˉ saˍ hpaˍ ve chaꞈ co jeˬ, a lawn, nehˉ saˍ daꞈ ve chaꞈ co htaꞈ ve jeˬ, a lawn, chaꞈ co htaꞈ ve meh leh bon htaꞈ g'a gaˇ ve na, nehˉ saˍ daꞈ ve chaꞈ co htaꞈ ve jeˬ, nyi nyi yaꞈ nya ve ngaˬ, a duˇ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'e law, a duˇ laꞈ hk'e law, nehˉ saˍ daꞈ ve chaꞈ co jeˬ jaˇ ve naˉ, Miˬguiˬ ve chaꞈ co htaꞈ ve jeˬ maˇ jaˇ ve g'a mehˆ. A duˇ yawˇ meuˇ g'a shaˉ nawˬ hk'aˇ-oˬ. Nawˬ hui nyi ma laꞈ hk'e, nawˬ hui saˍ laꞈ laꞈ hk'e a shu a neh chaꞈ co htaꞈ nya. Nehˉ saˍ daꞈ neh chaꞈ co htaꞈ nya lo, shiˍ saˍ jiˇ neh chaꞈ co htaꞈ nya lo, Miˬguiˬ neh chaꞈ co htaꞈ nya lo, heuˆ a duˇ shaˉ nawˬ laˇ hpaˍ g'a mehˍ. A yaꞈ nyi doˬ, iˉ nawˬ nawˬ ngaˬ dawˬ hui dawˬ yaˇ gaˬ ngeh, a duˇ yawˇ hk'aˇ hk'aˇ yawˇ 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 beu beu jaw hk'aˇ-oˬ. Miˬguiˬ ve chaꞈ co htaꞈ ve jeˬ, zaˇ htaꞈ ve chaw haˍ tiꞈ g'aꞈ, jawˇ chi-awˬ maˍ biˇ jehˇ nya leh nawˬ ngaˬ jiˬ hk'aw lo jaˇ lo maˍ. Ehˉ k'awꞈ yawˇ beu beu jaw naˉ, a diˉ Miˬguiˬ neh ehˉ htaꞈ dawˬ maˍ shaˍ jaˇ. Miˬguiˬ a yawˬ neh lehˬ mvuhˬ htaꞈ uˍ taˍ miˉ hk'awꞈ, shu shehˉ neh co htaꞈ miˉ hk'awꞈ behꞈ, a duˇ cawˬ leh nya nyi g'aˇ duˬ, Miˬguiˬ a yawˬ a duˇ g'aˇ duˬ lehˬ mvuhˬ htaꞈ jiˬ piˇ-oˬ mehˍ. A yaꞈ nyi doˬ, yawˇ beu beu jaw nya nyi g'aˇ duˬ a, a duˇ tiꞈ g'a tiꞈ jeˬ maˍ mvuhˇ nya. Ehˉ k'awꞈ nyi, Miˬguiˬ laꞈ hk'e a nehˬ hk'aˇ-oˬ. Miˬguiˬ laꞈ hk'e a nehˬ ngeh, yawˇ beu beu jaw nya nyi g'aˇ duˬ, Miˬguiˬ a yawˬ a gaˇ mvuhˇ tehꞈ. Chi meh neh a yaꞈ nyi doˬ, nawˬ neh ngaˬ neh jaw jeˬ yaˇ biˇ jehˇ meh tiꞈ jeˬ a naˍ, jaw jeˬ maˇ chaꞈ-oˬ law. A hpehꞈ a bawˇ neh jaw hk'a leh jeˬ awˬ lawn g'a jeˬ yaˇ biˇ jehˇ meh. Ehˉ k'awꞈ jaˇ liꞈ laꞈ hk'e bon htaꞈ jaw jeˬ a, awˬ maˍ maˍ biˇ yaˇ ziˉ tehꞈ Yeˍsuˆ hk'a leh awˬ behꞈ ha g'uiˬ awˬ neh jaw jeˬ a, a duˇ biˇ jehˇ hpaˍ maˇ g'a jeˬ piˇ-oˬ meh. Miˬguiˬ dawˬ ngeh lo gaˇ neh, Miˬguiˬ dawˬ maˇ chaꞈ nyi, Miˬguiˬ a yawˬ g'a maˇ chaꞈ nyi, Miˬguiˬ nuˇ nuˇ chaꞈ jeˬ awˬ behꞈ maˇ taˍ leh nyi, ngeh nya k'awꞈ jaˇ meh. Chi meh neh a duˇ yawˇ hk'aˇ hk'aˇ yawˇ beu beu jaw hk'aˇ-oˬ, zuhˇ zuhˇ tehꞈ hk'aˇ-oˬ leh g'a biˇ neh mawˬ nya. A shaˍ shaˍ a nawˬ a yaꞈ hui duˬ dawˬ tawˆ lo laꞈ hk'e, nawˬ ngaˬ zuhˇ zuhˇ tehꞈ g'a naˉ, Miˬguiˬ a duˇ awˬ hk'e taˇ hawˉ hpiˇ bon shaˍ jeˬ, yawˇ nawˬ naˇ lo a duˇ dehꞈ ziˉ laꞈ hk'e byan jeˬ a yawˬ biˇ neh laˇ meh leh, awˬ lawn g'a biˇ neh mawˬ meh. Chi meh neh Maꞈhtehˍ suhˍ bon yawˇ hui 24, 23 laꞈ hk'e, hk'oˆ leh duˇ nyi gaˇ k'awꞈ hk'e dawˬ dawˬ tawˆ lo nawˬ maˬ yaˇ mawˇ ngeh, aˉ yanˍ hpehꞈ le loˬ-oˬ, laˇ oˇ dawˬ hpehꞈ htawnˇ htehꞈ le-oˬ, gaˇ k'awꞈ nawˬ maˬ shiˍ nya-oˬ leh, Yeˍsuˆ hk'aw leh ngeh lo htaꞈ meh g'a ciˉ ehˉ mawˬ ve laˇ leh naˉ, gaˇ k'awꞈ hk'e dawˬ tiꞈ na saiˉ tiꞈ na, tiꞈ yaꞈ saiˉ tiꞈ yaꞈ, tiꞈ hk'oꞈ saiˉ tiꞈ hk'oꞈ piˇ laˇ lo ngeh, Yeˍsuˆ a yawˬ laˇ oˇ dawˬ hpehꞈ htehꞈ nyi e keu htaꞈ ma leh, nawˬ maˬ shiˍ nya-oˬ leh ehˉ jeˬ piˇ meh. Ngaˬ ngeh lo dawˬ hui dawˬ nawˬ maˬ yaˇ gaˬ ngeh, nawˬ ngaˬ Miˬguiˬ laꞈ hk'e jaˇ lo g'a piˇ naˉ, nawˬ g'a yuˬ g'uiˬ-oˬ, nawˬ ve ceˇ cawˇ dawˬ k'awꞈ g'a biˇ neh-oˬ. Miˬguiˬ dawˬ saˍ laˍ saˍ maˇ dehˇ dawˬ hpehꞈ htaꞈ maˇ naˉ haꞈ nyi, Miˬguiˬ jaˇ liꞈ dawˬ guiˬ gaˇ tehꞈ k'awꞈ nyi maˍ leh jiˇ nyi. Guiˬ hteu maˍ yaˇ leh jiˇ a leh ehˉ mawˬ maˬ ngeuˍ guiˬ hteu leh jiˇ-oˬ. Ehˉ k'o, Miˬguiˬ dawˬ naˉ haꞈ g'a-oˬ neh, Miˬguiˬ dawˬ guiˬ g'a-oˬ neh, yawˇ nawˬ naˇ lo nawˬ ga nyi laꞈ hk'e a duˇ yaˇ tehꞈ yaˇ jawˇ hui laꞈ hk'e, jaˇ jiˇ jiˇ shaˉ nuˬ shaˉ suhˉ jiˇ loˍ meh leh g'a biˇ neh mawˬ nya. Chi meh neh jaˇ liꞈ guiˬ naˇ guiˬ jiˇ-oˬ jeˬ tehꞈ htaꞈ biˇ piˇ law. Jaˇ liꞈ guiˬ naˇ jiˇ nyi a ciˉ ehˉ mawˬ laˇ leh, maˇ shiˍ nya naˉ, saˍ laˍ dawˇ naˉ, maˇ shiˍ nya naˉ, Miˬguiˬ nawˬ ngaˬ hpawˇ meh nehˬ laˬ-oˬ leh, nawˬ ngaˬ shaˉ hkaˇ-oˬ. Chi meh neh a yaꞈ nyi doˬ, iˉ nawˬ Miˬguiˬ dawˬ a duˇ tiꞈ k'o leh, g'a yaˇ yuˬ g'uiˬ meh neh guiˬ laˬ ma, naˉ haꞈ lo yawˬ g'a na lo hk'e taˇ Yeˍsuˆ hk'a le laꞈ hk'aˬ chiˇ jeˬ, nawˬ shaˉ oˇ jeˬ keu lo leh g'a biˇ jeˬ piˇ ma. Chi meh neh ngaˬ hui k'awꞈ g'a biˇ neh law. Laꞈ oˇ hpawˇ hui gaˇ pehꞈ a law, a guiˇ jeˬ g'a biˇ mawˬ, a guiˇ jeˬ naˉ haꞈ mawˬ k'awꞈ nyi ehˉ la nya meh. A law chi meh neh naˉ haꞈ yawˬ g'a na lo, hawˬ lo yawˬ g'a na lo, aˉ yanˍ biˇ-oˬ neh, naˉ haꞈ neh laˬ yawˬ g'a na lo hk'e taˇ Miˬguiˬ laꞈ hk'aˬ chiˇ jeˬ, nawˬ shaˉ oˇ jeˬ keu lo leh g'a biˇ-oˬ, a shaˍ shaˍ jeˬ piˇ ma.